Jean-Bruno Falguière, Scribe de Dieu, chapitre 9 de la 4e partie, la peur. Ce matin j'ai vu ceci. Tout jugement nous éloigne de l'innocence et nous entraîne dans l'abîme du mensonge, de la culpabilité, de la félonie et de la désunion, ainsi que de la peur. Un abîme sans amour, lieu de notre perte. Lit de ronces qui déchire notre âme et nous condamne au vertige incessant et douloureux de l'oubli. Un des grands dangers qui nous guettent est de laisser notre peur nous conduire à la dispersion pour, soi-disant, nous aider à trouver une solution à notre peur. Le mental effrayant des recettes de cuisine censées apporter des solutions miracles à nos peurs et à nos doutes. Mais seule la force de notre foi, nourrie à la source de notre assiduité à invoquer l'amour, peut balayer notre peur. Notre foi en l'amour est tout ce que nous avons. Contrairement à ce que voudrait nous faire croire notre mental, qui nous abreuve sans cesse de distractions, nous n'avons rien d'autre. Il n'y a que ceux qui nient l'amour, qui se fracassent dans la mort. Chaque humain est un être à aimer. L'oublier revient à l'annuler, à s'annuler. Il en résulte un appauvrissement de l'amour et donc de la présence de Dieu sur terre. Non que Dieu en soit moins riche, mais par manque d'amour, l'humanité s'appauvrit de lui. Ô Dieu, pardonne-moi de ne pas assez prendre soin de la perfection que tu as déposée dans mon cœur sacré. Il y a bien longtemps que nous ne voyons plus que chaque créature humaine est pleine de Dieu et que toutes les créatures du monde sont pleines de Dieu. Chaque arbre, chaque feuille, chaque fleur, chaque rivière sont pleines de Dieu. Le texte tout entier est plein de Dieu. La terre tout entière est pleine de Dieu. Le coussin sur lequel je prie est un plein de Dieu. Mes prières sont pleines de Dieu. L'eau dont je me désaltère est pleine de Dieu. Les paroles et les mots sont pleins de Dieu. Toutes les planètes sont pleines de Dieu. L'univers entier est plein de Dieu. Si le mot Dieu vous gêne, remplacez-le par le mot amour. C'est dans l'origine de toutes choses que leur essence est la plus visible. Le vécu des choses est leur histoire, et leur histoire masque l'essence dont elles sont issues. Dans le sourire de l'enfant, je peux voir les traces de l'innocence originelle. Nous confondons sans cesse la manifestation et l'origine de la manifestation. L'apparence est son essence. Nous ne voyons que l'histoire vécue des manifestations, les vêtements des apparences et non l'essence vivante qui les anime. C'est dans l'enfance des choses que l'on peut retrouver la vision prodigieuse du génie de Dieu et les racines de l'amour. Et c'est dans le cœur, sans cesse en essence, que l'on retrouve le bouillonnement de cet amour originel, toujours en essence et toujours à naître. Je peux dans mon cœur me souvenir de l'enfance de chaque humain que je croise, et retrouver la compassion amoureuse qui s'émerveille de son origine et de la mienne. Alors, j'aime infiniment. Les formes sont une école, un enseignement, quelle que soit leur forme, rien de plus. Elles ne sont ni acceptables, ni inacceptables. Elles sont le premier apprentissage. Cela en toutes circonstances. Si nous restons identifiés aux formes, alors nous cultivons le jardin de la peur. Voilà ce que je vois avec de plus en plus de clarté dans mes temps de prière. Tout comme je commence à voir que les agitations de ce monde, les plus cocasses comme les plus dramatiques, sont des symptômes de notre ignorance, de notre foi perdue, de notre oubli et de notre manque d'amour. Le vivant pur amour m'a créé ainsi que je suis, pétri d'amour. L'oubli fait hurler l'amour en moi. L'amour oublié est la véritable mort. Il n'est pas un gramme de matière, pas un atome qui n'ait été façonné par la pure conscience divine. Le manque d'amour engendre la peur, et la peur nourrit sans arrêt la culpabilité.